Kembali bertemu saudara, kita membicarakan bagaimana kita nak pupuk je kita jadi orang baik, orang soleh, orang yang diradai oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Antaranya lagi ialah kita menjadi manusia yang berakal, menjadi manusia yang berilmu. Ada ilmu, ada ilmu. Dan bila sebut berakal tu, semua orang berakal. Cuma boleh ataupun tidak gunakan pemikiran yang rasional untuk jadi manusia yang hebat. Justru itu kalau kita lihat satu apa yang pernah disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi sebut hadis ni mungkin dalam pelbagai dimensi yang boleh kita fahami. Cuba kita hayati hadis ini dari sudut bagaimana Nabi nak lahirkan daripada diri kita kaum muslimin ini sifat yang baik ataupun perangai yang baik. Nabi sebut dalam satu hadis, Nabi kata, la yakun ahadukum im'ah fayaqul ana ma'an nas in ahsanan nas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyebut, kamu jangan jadi im'ah. Im'ah ni kamu jadi lembik, kamu tak ada berpendirian, kamu tak ada prinsip. Fayaqul ana ma'an nas in ahsanan nas. Jadi orang macam ni dia kata apa? Aku akan bersama dengan manusia lain kalau manusia tu buat baik. Kalau manusia tu buat baik, aku pun akan jadi baik. In ahsanan nas ahsantu. Kalau manusia baik, aku pun baiklah, kata dia. Kemudian Nabi kata, wa in asa'u asa'tu. Tapi kalau dia pun tak baik, masyarakat tak baik, aku pun tak baiklah. Seolah-olah dia sebut begitu. Tapi Nabi kata, walakin wattinu anfusakum. Tapi kamu kena tetapkan diri kamu dengan satu prinsip. Nabi kata, in ahsanan nas antuhsinu. Kalau manusia tu baik, ramai orang baik, kamu kena jadi baik. Wa in asa'u, tapi kalau ramai dalam masyarakat itu sebagai contoh, wa in asa'u, tapi kalaulah mereka itu ramainya asa'u, jadi tak baik, jahat, istilah asa'u, maka pada masa yang sama kamu jangan menjadi manusia yang menzalimi. Kamu tak boleh kata kalau orang baik, saya baik, kalau orang jahat, saya jahat. Tapi maknanya kalau orang sekitar kita tak baik, kita kena jadi baik juga. Ini menggambarkan kepada kita bagaimana dalam hidup ini Nabi dah sebut corak kehidupan akan datang. Ada cabaran. Kemungkinan kadang-kadang benda yang baik itu tak semua orang buat. Tapi mungkin dalam kelompok itu orang buat benda tak baik. Tapi kita kalau dah berada dalam kelompok itu, kita kena usaha untuk buat yang baik. Contoh kita ambil mudah beginilah. Kalau kita bergaul dengan orang kaki semayang lah, maknanya setiap masa, setiap ketika rakan-rakan kita ni ataupun di pejabat kita ni bila sampai masa azan, masing-masing sibuk untuk menunaikan solat. Maka ketika itu alhamdulillah, maknanya dia baik, kita pun baik. Tapi kadang-kadang kita bekerja setengah tempat, umpamanya, contoh saja, kalau umpamanya kebanyakan orang tak semayang. Tapi kalau ikutkan yang apa Nabi sebut tadi, maknanya kalau ikut orang yang tak ada prinsip ni, dia ikut ya. Dia hanyut juga, orang tak semayang pun dia. Mula-mula dia lambat-lambatkan, akhirnya sama. Tapi yang Nabi inginkan prinsip kalau nak jadi manusia soleh, kata Nabi, wattinu anfusakum. Kamu kena tetapkan diri kamu. Kerana itu kita kata faktor ilmu ni satu faktor yang penting untuk kita jadi manusia yang baik. Apatah lagi, orang yang ada ilmu, orang yang kemudian beriman ini, dia punya kedudukan yang tinggi sebenarnya di sisi Allah. Orang yang duduk kedudukan yang tinggi di sisi Allah ni, orang ni memang orang yang terpilih di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat kedudukan mereka, yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Allah Taala menyebut, Allah Subhanahu Wa Taala mengangkat kedudukan orang yang beriman di antara kamu dan orang yang diberi ilmu pula dengan beberapa darjat. Orang beriman alhamdulillah, memang taraf dia, kedudukan dia tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Tetapi orang yang diberi ilmu, bukan sekadar diberi ilmu, tapi mengamalkan ilmunya, akan diberi kedudukan beberapa darjat. Maknanya kedudukannya cukup tinggi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Justru itu kalau nak jadi manusia yang baik ni, kita tak boleh ambil sikap
kita sebut, kita kata orang dulu buat begitu. So bila orang dulu buat, saya pun buatlah. Baik tak baik saya tak pasti. Sikap seperti ini sebenarnya dicela oleh Al-Quran. Tak kira lah apa perbuatan dulu, adat ke, perangai ke, cara tingkah laku, apa semua sekali kita tak boleh guna dah orang dulu buat. Orang mukmin yang baik bukan begitu falsafahnya. Kerana itu Allah Subhanahu Wa Taala menegur perkara ni dalam banyak ayat. Terutama sikap orang musyrikin, sebab mereka ni tak beriman ni, antara sebab mereka kata sebab orang dulu pun tak beriman. Jadi apa perlu beriman sekarang? Ini yang dijelaskan oleh Allah, wa idza qila lahum ta'alu ila ma anzalallah wa ila rasul qalu hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana awalau kana aba'uhum la ya'lamuna syai'an wa la yahtadun. Allah Ta'ala menyebut, dan jika dikatakan kepada mereka, ta'ala, marilah kita ni beriman kepada apa yang diturunkan oleh Allah, apa yang dibawa oleh Rasul. Lalu orang seperti ini menyebut, hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Cukuplah apa yang kami dapat pelajaran, apa yang kami dapat pengalaman daripada nenek moyang kami dulu. Masalahnya kata Allah, nenek moyang mereka dulu ni, awalau kana aba'uhum la ya'lamuna syai'a. Mereka, bapa nenek moyang mereka dulu tak tahu apa-apa, dan mereka tak dapat petunjuk. Jadi tak layak sangat ketika itu orang buat alasan nak ikut orang dulu. Kalau nak ikut orang dulu, benda yang baik boleh ikutlah. Kalau nilai yang baik, bolehlah kita ikut orang dulu. Tapi kalau benda yang tak baik, walaupun orang dulu buat, kita tak boleh pakai. Itu kita kata prinsip orang yang soleh ni, orang yang baik ni, dia ada keistimewaan. Keistimewaannya ialah dia ada ilmu, dia ada kefahaman, dia faham apa yang perlu dia lakukan. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kepada kita dalam banyak ayat supaya kita kena gunakan pemikiran kita. Buat sesuatu orang baik ni kena gunakan fikiran. Jangan emosi dulu. Kadang kita ni emosi dulu baru fikir. Marah orang baru fikir. Barulah menyesal. Oh, saya tak patut marah dia, saya tak patut hina dia. Tapi terlambat dah. Yang sepatutnya yang berlaku kepada kita ialah bila kita nak tindak, nak bercakap, nak apa pun, kita kena fikir dulu. Ini ciri orang yang soleh. Sebab itu Allah Subhanahu Wa Taala selalu menggunakan perkataan ilmu berfikir ni supaya untuk melahirkan manusia yang berkualiti, manusia yang baik, manusia yang diradai oleh Allah. Allah gunakan sebagai contoh, liqaumin yaqilun, untuk kaum yang berakal, liqaumin yatafakkarun, untuk kaum yang berfikir, liqaumin ya'lamun, untuk kaum yang memahami, liulil albab, untuk orang yang mempunyai pintu hati, liulil nuha, untuk orang yang mempunyai pemikiran. Semuanya sekali daripada apa yang disebutkan oleh Allah itu untuk melahirkan manusia yang hebat, manusia yang baik, yang disukai oleh orang lain. Dia sifat orang baik ni bukan Allah saja suka, Allah sayang, Allah kasih satu perkara. Tapi manusia ni tak kira agama, tak kira bangsa, kalau kita jadi orang baik, kita akan dikasihi. Dan bila kita dikasihi, kita akan terasa nikmat kehidupan ini. Bila orang menyayangi kita, dan pada masa yang sama kita menyayangi orang lain. Mudah-mudahan insya-Allah kita diizinkan oleh Allah untuk menjadi manusia yang soleh, manusia yang baik, orang yang baik, yang selamat hidupnya dunia dan akhirat. Sekadar itu pertemuan kita pada pagi ini. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.